Funky D. Everybody, welcome back to Funky D's News Time. Yes, ladies and gentlemen, this segment we no dey kill too much time on top. The news wey I wan give una today na the news wey concern that man dem call Fashola. This man wey dem dey call Lai Mohammed, wey be the disinformation minister, and Fashola as minister of works and housing, wey he no know his left from his right. Na the matter wey we wan talk be that. Okay, let us start with Lai Mohammed. Okay, Lai Mohammed, according to the news, na the man wey dey champion say he wan give people death penalty by hanging if you do fake news or hate speech. And the same man never come explain the meaning, the real meaning of fake news or the real meaning of hate speech. He never tell us, because you know say if you dey make law, you have to look inside everywhere and you say, okay, na this kind of thing now, na this one we wan make the law upon. If anybody do this specific thing or say this specific thing, we go hang that person, you know, or we go give that person death penalty. But this man with the APC criminals, dem no tell us anything. Wey be say maybe na this one dem dey point hand or that one dem dey point hand, dem just say fake news and hate speech. You know, when you dey challenge, let's say a political party dey challenge a political party, the words wey dem dey utter no be small thing, ladies and gentlemen, and it looks like hate speech, but no be hate speech because it's political. You understand? That's why they call it politics. You can say anything to your opponent. Now, if they make this law, meaning the oppositions, they will not have say anymore. Wetin you wan talk now? When dem don put law say if you tell Jubri say dem no try, or say look at Daura, dem go kidnap his cousin or his uncle, na fake news. Na so e go come be that time. Then how you wan take tackle these APC people if they pass this kind of a thing into law? You get? Now, una remember the time when Jubri, abi Buhari dey sick, when he go London one time like that. Lai Mohammed come out, come tell the world say Buhari no dey sick. But when the Buhari come back, the man tell them say, tell Nigerian people say, the kind sickness wey he witness and wey he still dey witness, and that sickness na him still kill that man. Ladies and gentlemen, wey be the real Buhari, say that sickness, say he never see this kind of sickness before. He never witness this kind of sickness before. That time, if the man come down from plane, the breeze dey blow the man throw away. Everybody know that one. So Buhari dey say different thing. This same man now wey wan bring out fake news law, wey be the disinformation minister, him dey talk say the man no dey sick. But the man himself come back, come confirm and say na sickness hold am. That one no be fake news? Lai Mohammed, Funky D ask, that one no be fake news? And again, this same Lai Mohammed, ladies and gentlemen, na man wey dey involved in looting or signing out 2.5 billion, ladies and gentlemen, chucking the money, put the money for him pocket. Nobody dey speak because na APC man. These people, they are above the law, ladies and gentlemen. Nobody dey yarn. When the court ask Mohammed, say make him come, you know, do witness or confess or talk how the money waka, dem no see Lai Mohammed, the man go underground. APC people come and tell us say Lai Mohammed travel abroad. The same man wey wan bring out hate speech law. If you do hate speech, you get death penalty by hanging. If you do fake news, you get death penalty by hanging. Can you imagine this yeye law? I wonder. where senators dey, dey look these people, and these senators, na dem dey carry this yeye paper go give, this yeye law go give when dem wan sign am. So this is to show you say all these people, dem dey collaborate together for a very big agenda, best known to them, wey be the APC people. Maybe na the agenda of 2023 and beyond for the Jubril. Because that time, nobody, no opposition go fit come out, come speak, because the law is already there. When you yarn, dem go say, "You no see the law?" Say if you do hate speech, na by hanging. So when this man go underground, ladies and gentlemen, if court ask of the man, dem say the man travel abroad. But before you know wetin dey happen, dem wan do their, when Jubril wan renominate them, that is the man wey be the impostor, and the other one wey be the Nigerian president, Mama Daura and Abba Kyari, when dem wan do their reappointment, dem call this man. Before you know, this same man wey be the disinformation minister surface from nowhere. Today, e still dey Nigeria. The case die off. Just like that. 2.5 billion, ladies and gentlemen. Na the man wey dey get the guts dey talk say e go hang somebody if you do hate speech. Okay, wetin be hate speech? E no come explain. Wetin be fake news? E no fit still come explain. So, to Lai Mohammed, to Lai Mohammed, Funky D say the death by hanging for fake news, the death by hanging for hate speech, na you and your criminal APC people. Eh? And those people wey wan bring out the laws, wey dey call themselves na the senators, wey don carry the whole thing for hand, na all of una, Nigerian people, go take start the death by hanging. You are not hanging any Nigerian person because the person speak. Because all these things na to shut people mouth. All these things na to shut opposition down. All these things na to shut down everybody wey dey speak against the government because of their 2023 and beyond agenda. Because una don hear am say Jubril wan continue after 2023. Buba Galadima don come and come tell the world the way wey e be. Say, "See again o, I don come talk." But Buba Galadima dey do all this thing for his own interest too. But we know say wetin he dey talk na reality, but he still want to come back with his political party. So that is why he dey criticize Jubril. We don know all these things. And at the end of the day, all these people, they are all failure. All of them. Buba Galadima, call him, mention that person name. But Buba Galadima dey come out, dey tell Nigerian people what is obtainable. Dey come, dey make sense, dey tell Nigerian people, this is what is going on, and everybody is still quiet. So, Lai Mohammed, the law, na you, and because you don first give, in fact, long time wey Lai Mohammed dey lie to Nigerian people. So na una dem go first use as an example for that law wey una dey bring out. So if somebody wan talk, because the thing wey e talk no be the real thing, e go get death by hanging. People wey dey carry trillions, wey dey carry all our money, wey dey kill people, wey dey bring out Boko Haram, dey recruit them, herdsmen, all of them. Wetin be their penalty? Wetin be their penalty na? Answer me. Okay, make we go to the Fashola issue. Fashola come out, come talk say people wey dey clamor for restructuring, people wey dey clamor for breaking up of the country, say dem no mean well for the nation. Say because the problem wey Brexit dey get today, say Nigerian people dem go soon get am, and dem go soon get am hot. Very close, dem go soon get am hot. Say because now, today, Brexit, British people, dem don dey get big problem because dem wan comot from Brexit. Fashola say Nigerian people say the restructuring, people wey dey learn, dey talk about the restructuring, dem no know wetin dem dey talk. Or people wey dey talk say dem wan separate, dem no know wetin dem dey talk. So im dey claim one Nigeria to keep us forever and ever as slave under dem wey be the ruling class, wey dem don thief all our oil money. Fashola don dey into government for how many years now? First, as a governor, e do 8 years. Now, na minister, work and housing minister. All our roads, everything don dabaru. Even in Lagos, Abuja, Kaduna, Kano, where Fashola dey. Una no dey see how Nigerian road be? For a man like that, dey still dey come out in public dey yarn. Does it make sense? This kind of people wey be the APC governing bodies wey dem dey there, dem no suppose to don chase dem comot for Nigeria. Go maybe chase dem go that Niger area. So Fashola come dey claim this thing, say British people dem dey get problem because the British dem wan do Brexit, dem wan break up from EU. And Fashola dey claim say na lawyer, ladies and gentlemen. And this same Fashola, na im be say you no know anything now. Abi you forget say British people dem sit down with their korokoro eye with all the whole EU countries, sign say dem must to be together. You forget that, say dem sign. But when Lord Lugard dey do wetin e dey do, when e come amalgamate the whole Nigerian people together, Hausa o, Yoruba o, all of them together with Igbo people. Our forefathers, dem no know anything now. Dem no sign any agreement now. Even dem no know wetin dey happen. Dem no accept this amalgamation. Dem no sign any contract. And if at all dem sign any contract, the contract don expire long time. So una no fit leave us alone. Una no wan leave us alone. Fashola. So no amount of propaganda wey go stop all the whole agitation wey people dey agitate in that nation. No amount of APC propaganda, because una no dey do well. And una never meant well for Nigerian people. And if you want people to stop agitating, you have to do the right thing. You have to put the things in place for people. Lai Mohammed don come warn say no amount of criticism wey go stop dem wey be APC criminals not to implement that law. For Fashola to dey come out dey tell Nigerian people say the restructuring, make una put am for corner, make una just remain as one Nigeria. Why una dey force people? If as Hausa people now and the Fulani people, dem no like Igbo people, dem no like people from South South, dem no like anybody. The only people wey be their best friend na Yoruba people. Say una no like dem. Wetin dey make una dey keep dem now? If you no like cloth, wey be say, ah, my cloth, this cloth I dey wear am since, and I no like am again, no be to throw away the cloth? Or carry the person cloth give person. So una no like the South East people, the South South people, na only Yoruba people una like. Then make una dey together, together. Una wey be the Hausa and the Fulani people and the Yoruba people. Then leave the rest in peace. Now, the Southeast people now, dem dey talk say dem wan go. And una say una no like dem. Una no want dem inside una cabinet. Una no want dem anywhere, in any position. Una no want make dem become president at any time. Una no want dem at all. So wetin you dey, why you angry say dem wan leave you? Wetin you dey vex for say dem wan go? People wey you say you no like. Wetin dey make you say, oh, dem must to stay with you, and you know say you no like dem? So the restructuring, Nigerian people say dem no want restructuring. Dem want separation. That is what they want. Dem no want no restructuring. Wetin dem want na for una wey be Yoruba and the Hausa or Fulani people leave the South South, Southeast and the South South alone. Leave them alone. You don't want them, then leave them alone. Which one be say dem wan go? Okay, referendum now. Una no agree do the referendum because una dey fear, una know wetin dey now. Say una no go survive am. Una no go survive the blow. Una wan be APC and PDP. Anybody wey dey champion Nigeria, Nigeria, una no go survive the blow. The only way wey me wey be Funky D support Nigerian thing na if na Omoyele Sowore. Because na only that guy get good agenda, good intention for Nigerian people. All these people you see today, they are zero. Dem no go give you anything. If you like, begin vote them from now till 1 million years. Although we know say vote no dey count in that nation. Look at wetin happen now in the election. Small election wey dem wan do wey concern this APC and the same group of evil people. Dem dey kill theirself. Make una kill una self. Dem dey drag ballot box here and there. Dey wound theirself because they want to put a governor in a position. Governor wey be say e no go do nothing for you. Dem dey kill theirself. But people in abroad, ladies and gentlemen, all this abroad wey we dey hear their names, all the whole Europe, all the whole America, let's say America, Japan, all those places, you know, different countries. When dem dey do election, you no go even know say dem dey do any election because they are well organized. They are well organized. Nigerian people, Nigerian government, they can do that, but dem no wan do am because of corruption. Dem no wan do am because dem want to still remain there. Dem fit do the way wey, let's say, Europe dey do their own thing. Dem dey vote. Nobody dey know say people dey vote. Dem get machines wey people dey go do their voting. Nigerian people, they cannot do that, but they have the power, they have the money, they have everything. Dem no go do am because of corruption. How long wey we go continue to dey repeat one thing, one thing, year to year, since 1960 dey come? How long wey we go continue to dey do like this? Look at the election. Election o, election wey dem dey do. Na Aisha Buhari run comot from Abuja with El-Rufai, land Kogi State. And at the end of the day, we know say the result, dem don already call the result. Even those people wey dey for Kogi State, they already know who win now. Who win dey there long time, wey dey there before. Upon his corruption. Now, Fashola, una no fit deceive Nigerian people again. Wetin the IPOB, the Southeast people, the South South people, close to them, people close to them, wetin dem want na their Biafra. Because this issue wey Fashola bring out, e forget say British people, na dem sign on their own, say dem want to remain in Britain. But no Nigerian person sign say dem wan remain one Nigeria, because there was nothing like one Nigeria before. So make una no come dey deceive us. Una no fit deceive us anymore. Again, for this hate speech and the fake news, Una wey be the senators, when una dey there, dey dance up and down because Jubril don carry money give una. Una go dey support something wey no make sense. In fact, both Wole Soyinka, everybody in that nation, including Atiku Abubakar wey be their opponent, everybody, including PDP people wey be their opponent, everybody say dem no want any hate speech law to kill people. If you dey hang somebody wey give you fake news, wetin you wan do Boko Haram and herdsmen? Tell me the kind of death penalty wey you go give somebody wey commit terrorism. Like wetin these people wey be the Boko Haram, ISWAP, and these people wey dem dey call herdsmen people dey do, and Miyetti Allah, wey dem dey kill innocent Nigerian people. Wetin be their penalty? So this law, na una go first test that place wey una wan hang people. No Nigerian person wey need death penalty by hanging because im do fake news or hate speech. Nobody is doing fake news or hate speech. Na wetin una wey dey Aso Rock there, una wey be the political leaders, una wey una dey call una self, wetin una dey call una self, na una, wetin una talk, wetin una don do in hidden place, wetin una don commit in the darkness, na una dey come out dey tell Nigerian people say, "See as we go, see as we go, see as we do am finish." When una don talk finish, then people, the medias go begin carry am, then una go talk say na fake news. Whereas na wetin una tell dem be that. Na wetin una go tell newspapers and the radio station and television stations, na im other people dey carry dey talk. So I wonder where una dey see una fake news. Well, Lai Mohammed don first give fake news say Buhari no sick before. As Jubril come back, abi Buhari come tell dem say im dey sick well well. That one no be fake news? Abeg. I no wan talk too much, ladies and gentlemen. I no wan talk too much because if I speak, una go must to hear am. We no need APC, we no need PDP. PDP, APC must be boycotted 24/7. Na that one wey we dey, na una be our serious, serious problem wey Nigerian people get. Fashola dey there dey make blah, blah, blah. Look at how our road dey. In fact, Arewa people now, wey be the outside, the northerners, all of them, the youths now, dem don come and say, man, dem want to stand up. So if you want to stand up, make una begin to stand up. Say dem want to stand up. Enough is enough. Dem no dey get nothing. Dem no dey even nothing. And now, the only thing wey dem dey do, dem go come at dem wey be the APC to say dem wan implement fake news law to begin to kill innocent Nigerian people wey dem no do una anything. Una no go flourish. If una continue, una no go flourish. And we dey here dey expose una, and nothing wey go stop us. Funky D say nothing wey go stop us. We'll continue. Una no fit bring us down. Funky D. So, ladies and gentlemen, if you know say you never subscribe to Funky D, Funky D One, begin subscribe. And after subscription, you get one button wey dey there. Na one bell sign, press am so that anytime when I upload, you go first, you know, watch my video. Make una dey share my video, make una dey subscribe, and make una dey watch all the time. All right. One love, everybody. And good day. Happy weekend. Bye. Funky D. Worldwide.